Umor soksukya bwrwino romphrenani chaitokjakha. Sakni kichikni bwsajwk bisiba umorni cheraino obohai tomung sitra khlaimani kok silchakha bini kichingno. Patimung cha sal horo Khowai naimwthang khorbai khopjak Salthang Gonki Gaon amchaio. O tongmung sitra khlainaini mung Ranjit Deb, umor 37, bini nok hinkhe Sontola amchaio. Patimungno cherwi sawi mankha Ranjit Deb bini bikichingni nogo thangmani, buma bai bupha maimui songlaiwi pailaiya wngwi tongmani jorao bathroom-o tlangwi yakbulo kangbulok khe o cherai bwsani sak kopromkha. Yagulo buma aborokno nugwi chirik mokrok wngkhe Ranjit Deb aroni kharwi thangnani chaitokha. Chirik mokrok wnglaima khwnakheno nukhungni borokrok phaiwi Ranjit Debno romwi tonilaikha tei Khowai naimwthang khoro koktwma rohorjakha. Kokti sal phungo o patimungno kitingwi nukhung khungsani borokrok Khowai bwrwi naimwthang khoro kaisa swimungni bisingtwi kok silchakha Ranjit Debni mungwi. Bwrwi naimwthang khorni ojama Mina Debbarma sawi khnarikha, cha salni horono Ranjit Debno romjakha hinwi. আজ 22/9/2024 ইং তারিখে পশ্চিম গনকি থেকে আমাদের কাছে একটা রিটেন কমপ্লেন আসে যে 5 বছরের একটা মেয়ের সাথে নাকি শারীরিক নিগ্রহ হয়েছে। তো ওনাদের কমপ্লেনের বেসিসে আমরা একটা কেস রেজিস্ট্রেশন করি, যার case number 28/24, dated 22/9/24, under section 65, clause 2 of BNSS and 6 of POCSO. Accordingly, register করার পর আমরা case investigation start করি এবং ডিউরিং ইনভেস্টিগেশন আমরা যে অ্যাকিউজড পারসনকে অ্যারেস্ট করি। অ্যাকিউজড পারসনের নামটা? অ্যাকিউজডের নাম রাজেশ দেবনাথ, বাবার নাম লেট রবীন্দ্র দেবনাথ, বাড়ি সোনাতলা, 5 পিএস। কোর্টে পাঠানো হয়েছে? হ্যাঁ, ওনাকে আজকে কোর্টে প্রেরণ করা।